našim dnevnicima. Sada se selimo na Terazije gdje će biti direktno izvlačenje dobitnika nagradne igre koju je organizovala kompanija Ideja. Srećan Božić, Hristos se rodi. Dobro. Dobar dan, još jednom Hristos se rodi i gledalcima televizije Pink kojima sada mašemo ovde sa Trga otvorenog srca koji su upravo sa nama i vreme je da zaista počne finale nagradne igre osvoji nacionalnu klasu. Da, 10 srećnika će postati pravi moderni Floydovi, tako ćemo ih izvati ove godine, Floydovi ili Floydići, zavisi od godina. Osvojit će nove Fiat 500L automobile. Jedan primjerak je upravo ovde sa naše desne, a vaše leve strane. Kaže se da ako provedete Božić, kako provedete Božić, takva će vam biti cela godina. Zato vas i pozivamo da budete sa nama sve vreme do 11 sati, da vidimo ko će to započeti novu godinu na ovaj fenomenalan način. Ako nas pratite putem malih ekrana, da znate da će nama u tome pomoći deca iz Hora Čarolija koji su već na jednom posebnom mestu koje vam sada mašu i ja se nadam da će izvući baš vaš kupon. A u tome će nam također pomoći i Leontina koja će se ovde uskoro pridružiti i grupa Van Gogh. Ja sam već izvukla njihov novi CD koji se zove Neumerenu svemu, koji je također mogao i može i dalje da se kupi u prodavnicama Ideja. Odlični i novi hitovi. Pa ja sam izvukla, ako ne mogu da izvučem Fiat 500L, ja mogu da izvučem odličan nosač zvuka. Đule, sve njoj daješ prvo. Također, Đule i Srbu molimo da nam se pridruže ovde, da to krene kako treba da krene i još jednom da pozdravimo članove komisije, bez kojih naravno ne možemo da sve ovo regularno izvučemo i završimo, a to su Damir Janković, direktor Ideja regije Beograd, iz Fiata tu su Zoran Ancić, fleet menadžer, i Aleksandar Radovanović, menadžer logistike Beogradske kulturne mreže. Dobar dan i vama. Dobar dan. I samo još da vas obavestim da su se ljudi iz Ideje zaista žestoko potrudili juče. Desetine kamiona su skupljali vaše kupone po Srbiji, po svim Ideja prodavnicama. Posle 2 sata kada se završilo. U 2 je to bilo sve gotovo. Kuponi su sakupljeni na jedno mesto, sad su doneseni ovde. I ja mislim više od 120.000, tako i više. Znači više od 120.000, mislim da i to zaslužuje jedan veliki aplauz. Bravo potrošači, hvala vam u ime kompanije Ideja i mislim da je pravi trenutak da počnemo s izvlačenjem. Možemo, ako klimne glavom komisija, može sve da počne. Predlažem da jedan dečkić ili devojčica iz Hora Čarolija izvuku jedan kupon. Onako zaronite. Jao, kako je sad ovde, kako je sad pored malih ekrana. Pa ko će biti prvi Floyd? Samo da vidimo. Ja ću samo provjeriti ono što će kasnije zaista detaljno provjeriti komisija. Tina Jovanović, ne piše odakle je, ali evo ja ću pokazati. Tina Jovanović. Prva Floydica. Jedan aplauz za prvu Floydicu. Prva Floydica ove godine, bravo Tina. Nećete verovati. Evo, sve će da proveri naša komisija. I drugi dobitnik je u stvari dobitnica, Floydica Mirjana Ostojić iz Novog Sada. Čestitamo, Miro. Možemo da izvučemo još jednog dobitnika ili jednu dobitnicu. Uzbuđenje raste, pretpostavljam da isto tako kraj malih ekrana. Svi koji gledaju Pink imaju prilike i da gledaju ko će osvojiti nacionalnu klasu, ko će biti vozač automobila broj 3. Dobrica Novaković iz Smedereva. Bravo Dobrice. Treći dobitnik je Floyd, a i četvrti je Floyd zanimljivog imena i prezimena. Ajde malo da ga, Natalija, reci mi, ko je na doručku sa zvezdama bio prvi? Željko. Željko Vasić iz Pančeva je dobitnik četvrtog Fiata 500L. Čestitamo, Željko. Nije pevač, ne brinite, on ima već kola. Evo, ja već imam sledećeg dobitnika, odnosno dobitnicu. Ružica Šuša iz Nove Pazove. Ja čestitam, očito da će biti više Floydica nego Floydova, kako smo krenuli. Nastavljamo u istom ritmu, naravno, zato što je u pitanju Floydica. Gospođa ili gospođica Vera Marinković iz Kragujevca. Čestitamo, Verka.
Verka Kaluđerka. Da, evo ga još jedan kupon. Ja ću sada obradovati Beograđanina. David Tomović je u pitanju. Konačno Da li je jedan možda Beograđanin. sa nama? Maše mi mnogo njih, ali pretpostavljam da nijedan nije David. Davide, srećno i tebi. I ja imam zadovoljstvo da prozovem još jednu devojku, gospođicu Slavica Vučković. Ne znamo odakle je, ali već ćemo se javiti Slavici. Čestitamo Slavice. A sada će jedan kupon ili dva izvući naša Leontina. Leontina, dobar dan i tebi. Da li možeš da pristupiš? Pozdravljam sve dobitnike i buduće dobitnike i svi smo mi dobitnici, da, čarolija, to je sve jedna velika čarolija. Tako je, Leontina, hvala. Voli Leontina, nestrpljivi smo, moramo da požurimo. A može i Đule, izađite i vas dvojica, gospodo. Đule iz Srba, iz Van Gogha, Dobro jutro dan. svima, srećan Božić, živi bili. Idemo Srećan Božić, desetom. ljudi. Sve najbolje, puno tolerancije, harmonije, ljubavi. Živimo. Skladu. Đule nam je doneo početkom godine i grupa Van Gogh nove hitove sa albuma Neumereno. Ne, stani, Đule. Momenat. Nemoj više da reklamiraš Đuleta, sada gledaj šta ćeš da izvuči. Evo, izvolite, reklamiram Leontinin kupon. Spomenka Ikić je još jedna Floydica. Aplauz za sve ove dame koje smo izvukli. Leontina je izvukla spomenku, a Đule je izvukao iz Smedereva gospođu ili gospođicu Jelenu Marinković. Čestitamo, Jelena. Samo da nam komisija klimne glavom. Da li je sve u Da li je redu sve okej? sa svim kuponima? Da li su svi potrošači Ideje koji su dobitnici i pravilno popunili kupone? Da li su nalepili 3 nalepnice? Ja sam na svuda, svaku Natalija, kuponu? video 3 nalepnice. Mislim da je sve Jeste, usavršeno, sve je u što bi redu, se reklo. aplauz za sve koji su dobitnici. Čestitamo Fijata 500 srećnim dobitnicima. Mislim, ja ne znam da li ima veće sreće osim da ti godina počne ovako, da dobiješ jedno lepo vozilo, pritom kvalitetno. Pa ima sreće i oni koji kupuju u Ideji će i dalje kupovati i dalje se nadati novim igrama koje će za vas takođe Ideja već prvim sledećim praznicima i prvom sledećom prilikom pretpostavljamo organizovati ovako lepo kao i sad. Pozdravljamo i sve koji su kraj malih ekrana, koji gledaju televiziju Pink i koji su i putem televizije Pink upravo saznali da su oni dobitnici i njima čestitamo i šaljemo veliki pozdrav ovde sa Trga Otvorenog srca. I naravno svima poručujemo da ne menjaju prodavnicu, jer Ideja je dokazala više puta, a sad pogotovo da je prava stvar za pravu kupovinu. Hvala vam. Za sve prisutne možemo naravno i da uživamo u muzici koju je naš DJ spremio. Moramo originalnog DJ-a da pusti nešto poznato.